Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay, sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman, sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maling iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan.
lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikolan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo asin Riparo, serbisyong totoo asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin Riparo. Dignisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kang Bicolano Worldwide. Seven, 6, 5, 2. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV.
Ang sakit. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Servisyo. Asin rito. Servisyo. Asin rito. O, tabil na ngaya. Say-sain. Ipagpatabil na kita. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Siyudad ni Tabaco, Legazpi, and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning! Magandang umaga po, Sir Javier Bunza, Ma'am Maylin, mga nakantabay sa tuya ngunya. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias sa mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunya pong aldaw kita ni na Miyerkules, Wednesday. Petsa 30 na palan kita ngunya. Sir Dennis Kua. Petsa 30 na kita kang Oktubre taon 2024. Sabayan po nindoan sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Re-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuyang palibot. Siyempre, so mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Pwera yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Sir Neil Borromeo, good morning. Adan Eva Jr. Siyempre mga tugang duman po sa may mga kompleanyo ngunyan. Maligayang happy birthday. Belated happy birthday kay Boss Jomar Bongao kasudma. Si Sir Arielisan, good morning man. Birthday niya ni Sir Rene Arielisan. Pade, good morning. Happy na birthday pa! Siyempre mga tugang naman man po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggad nindo paglingawan ng sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man po kibang maingat kan sa dirita kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na. Asya man sana nakakaaram kaya. Yo. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Thank you, Lord, sa panibago na naman na aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami, Lord, kan samuyang mga gigibuhon. Tangani po day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa saimo. Salamat, Lord. Bahala ka na tabi. Patawad tabi, Lord, kan samuyang mga kasala. Tao lang po kami. Tawad, Lord. Bahala ka na, Lord, ha? Thank you! Mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutan na tabi ni... Ano tabi na hulbut na?
Kung dahil pa na hulbot-hulbot na. Ano man yang hulbot na dahil da pa baga ngaya kaming kuryente. Ano man yang hulboton minig di tabi Ma'am Mercedes Pere. Na da pa man kaming kuryente. Yan sana. Muya panahon. Mga tugang, mga kabayan, live na live po kita sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan, kan sa moyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang membros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras po gini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. Bawal po ang kidit. And bawal po. Ano pang bawal? Pwera kang kidit. Bawal po ang ma-stress sa mga panahon pong ine. Bakong ngayon tabi Sir Willie Binancio Salazar. Bawal tabi ang kidit, bawal pa ang ma-stress. Pag may mga araw kita kining kalamidad. Good morning Tabi, Tabaco City. Musta Tabi? Kita dyan watching from Lapu-Lapu City dyan sa Cebu. Kumusta Tabi Sir Denny? Ano, dyan ka na trap sa Cebu? Dyan ka na trap sa Cebu. Eyo. Jesus Emmanuel Chavez, good morning. Kay Ambi Bungalbal, belated happy birthday. Eyo, kumusta? Kumusta Tabi? Oy, maray na bareta po sa mga taga-probinsya kang Albay. Umanyang maray. Hinali na po tropical tropical cyclone signal sa Albay. Dahil na po kitang signal. Kaya ni pong bagyong si Leon. Daan ng signal ang Albay. Rene Boy Bulata. Pero si Bagyo Tabing Leon mas lalo pang kuminosog. And posible tabing maglandfall at siya na maagahon. Nako, duman sa may parting Batanes. Posible databing isakat na sa signal number 5 ang Batanes. Garimalan po lini at siya na maagahon alas 2 sundo alas 3. Nako. Talagang makusog. Ining si Leon. Baman si Leon Guerrero. Kay Leon. Taon-taon tabi mga tugang aramon tan pinaka-latest sa kamugtakan kang panahon dyan sa Pag-asa. Tutok na tabi kita. Pero ang probinsya kang Albay, dahil naman kisignal, pero ngunyan, da pa tabing eskwela. Da pang laog. Walang pasok ngayon. Tanay deklara na ini kasudma pa. Digdi po sa Legazpi, may chance na magkandidato sa mga wara kwarta. Pag napipirdi, iyon minato ka. Ano ba yan? Ayan, supig sasabing pirdi gana. Pirdi na gana pa. Arogong kuman daw yan. Ma'am Carolio Susan, good morning. And antabay man po sa mga taga dyan sa Banwaan kang Malinaw ha. Dakul patabi ang nagpapara charat sa kuya, nagpapara Terex. Nakikikumusta sinda sa saindang mga kapamilya dyan sa Banwaan kang Malinaw. Kaso iba dyan na lugar, dahi patabi ki signal, dahi pakikuryente. Dahi nakukontak kang mga kapamilya ninda, sumangayaon dyan sa parting Malinaw. Nagahara dit man sa mga kapamilya, lalo na sa suryaon sa ibang nasyon, sa ibang lugar.
Dahil mga tabi Sir Mox na pipick up. Dahil may mga tabi Sir Mox na kukontak sa mga kapamilya mi. Panginaman lamang ngaya kami kung kumusta ngaya, kung buruhay pa. Ha? Sige, tatarabangan ta. At yan tabi mga togang baka makaulay niya to si Mayor Shi Capos Bilo. Kasi Mayor Shi Capos Bilo, iyo ang nagbuburo barangay. Nagbuburo barangay, naghahatod kang relief sa kada barangay. Di makiki-update naman kita tabi Mr. President Bronx Bordeos. Yeah? Makiki-update naman kita kung kumusta, anong mga barangay ang sinakob na distrusong maray. O, dyan po sa Banwaan kang malinaw. And kumusta na sa relief operation? Bata pag-arag ba kaning may bagyo? Ang hanap-hanap kang tao sa relief. Ano ito? So, SMB. Sardinas. Ano ito? Sardinas. Magi. Buga. Pangyayari. Maray pa ngaya si Hulbutana may serbisyo. So may reparo. So nakatukaw nga. Mauraga. Oy, Sir Edwin, Sistina, good morning. Ramo dakol so mga binulgar ni Christine. Dakol na mga proyekto kang gobyerno ang ibinulgar ni Christine. Pigpahiling sa publiko, kaya lang hanggang sa publiko masanatig pahiling, dapat karasuhan. Karasuhan tabi, Ma'am Osang sumanga dapat kasuhan. Yogon mo yan kung dahi pinahiling so ebidensya ni Christine. Dahi sana, dahi tamarama na ampaw sa pagkapatrabaho. Pero tama sa budget. Tama sa budget. Teka, ni sobra pa sa budget. Simentosos, Maria Josep na yan, nagsando pa sa bakal. Nahulbot baga ni Christy. Ang sweet ko, good morning. Nahulbot ni Christine sa street light. Paghulbot aday nga ni nagsando pa sa bakal. Pagyari sa mapa ko. Morning tabi ang sweet ko. Maray pa ni siya ang sweet ko. Ta permission ng in-love. Maski nagbabagyo. Alas 7:19 mga tugang, kuaunta daw tabi mo ng linya kang Pag-asa. Ha, tayo din importante hon. Dako lang naghara dit. Bata ngaya day palama. Day pa ngaya kami pig-abot kan relief, may bagyo na naman. Yan na tayo. Magpararasa kita sa relief. Day kita magparaasa sa ayuda. Natutod ang buhay tana, permina sa nakitang nag-aasa sa ayuda. Magsumikap kita! Sige daw tabi mga tugang ha, alas 7:20 na. Kuanta daw tabi mo ng linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning tabi Pag-asa. Magandang umaga sa ating lahat. Narito ang ating update sa binabantay nating Bagyong Leon. Bahagyang lumakas pa rin o muling lumakas ang Bagyong Leon habang binabaybay ang East Philippine Sea. Ang lakas ng hangin malapit sa gitna o sa mata nito ay umaabot na sa 165 km per hour. Samantala, ang pagbugso ng hangin ay umaabot na sa 205 km per hour. Kasalukuyan, ang layo ng sentro o gitna ng bagyo ay nasa 395 km silangan ng Calayan, Cagayan. Inaasahan pa rin natin na ito'y kikilos sa direksyong west-northwestward o patungo sa extreme northern Luzon sa bilis na 15 km per hour. Sa ating forecast track at intensity, inyo mapapansin na inaasahan pa rin natin na ito'y tutungo sa extreme northern Luzon. Pagkatapos nito, dadaan sa Taiwan hanggang sa paglabas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ang araw po na pinangalapit sa Batanes area
ay bukas o pagitan ng bukas ng umaga at bukas na umaga o tanghali. Inaasahan pa rin natin na may posibilidad pa rin na mag-landfall ang sentro ng Bagyong Leon sa Batanes. Inaasahan pa rin natin itong lalakas ang Bagyong Leon habang binabaybay niya ang karagatan. Bago lumapit sa Batanes, maaaring umabot sa Super Typhoon category. Kapag hindi magbabago ang kanyang track at direction sa araw o bukas ng gabi o sa Friday na madaling araw, ay nasa labas na ng ating Philippine Area of Responsibility si Bagyong Leon. Ngayon, nagtaas tayo ng Tropical Cyclone Wing Signal number 3. Ito'y sa Batanes at sa eastern portion ng Babuyan Islands. Wind signal number 2 naman ay nakataas sa lalabing bahagi ng Babuyan Islands, Cagayan, northern at eastern portion ng Apayao, Kalinga, northern at eastern portion ng Abra, eastern portion ng Mountain Province, at Ilocos Norte. Wind signal number 1 naman sa lalabing bahagi ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, lalabing bahagi ng Mountain Province, Ifugao, Benguet, ganun din sa lalabing bahagi ng Abra, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, ganun din sa Nueva Ecija, Aurora, northeastern portion ng Tarlac, northern portion ng Bulacan, northern portion ng Quezon kasama ang Polillo Islands, ganun din po sa Camarines Norte, northern portion ng Camarines Sur, northern at eastern portion ng Catanduanes. Habang nandito po si Bagyong Leon, inaasahan natin na mag-erase tayo ng wind signal number 4. Patungkol naman sa wind signal number 5, ay may posibilidad pa rin. Depende yan sa development ng Bagyong Leon. Ngayong araw, may inaasahan pa rin tayo na pabukso ng malalakas na hangin sa Bataan, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, sa malaking bahagi ng Visayas at Dinagat Islands. Bukas, araw ng Huwebes, may inaasahan pa rin tayo na pabukso ng malalakas na hangin sa Aurora, Batangas, Quezon, Mimaropa at Bicol Region. Sa araw ng Biyernes, sa Batanes, Cagayan, Isabela at Aurora. Patungkol naman sa matitindi at malalakas pa na pag-ulan. Ngayon, inaasahan tayo na intense hanggang torrential na pag-ulan sa Batanes, Cagayan kasama ang Babuyan Islands. Heavy hanggang intense na pag-ulan naman sa Ilocos Norte, Apayao, Isabela at Occidental Mindoro. Moderate to heavy rains naman sa Ilocos Sur, Abra, Kalinga, Benguet, La Union, Pangasinan, Calamian Islands, Occidental Mindoro at Antique. Bukas, ito'y araw ng Huwebes. Inaasahan pa rin ng intense hanggang sa torrential na pag-ulan sa Batanes. Heavy to intense na pag-ulan naman sa Babuyan Islands. Samantalang moderate to heavy rains naman sa mainland Cagayan, Occidental Mindoro, Ilocos Norte, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas at Calamian Islands. Sa araw ng Biyernes, November 1, minaasahan tayo ng moderate to heavy rains sa Batanes. Kaya sa mga kababayan po natin sa mga nabanggit na lugar, patuloy pa rin tayo mag-ingat at alamin ang ligtas na lugar dahil may pa rin tayong inaasahang matitindi o malalakas na pag-ulan na posibilidad na magdulot ng pagbaha o pagguho ng lupa. Meron pa rin tayong gale warning ngayong araw dahil sa bagyo. Inaasahan natin na matataas ang alon na kusan halos aabot ng 10 metro, lalong-lalo na sa Northern Luzon. Ang mga lugar na sa ilalim ng gale warning ay sa Batanes, Cagayan, kasama ang Babuyan Islands, Isabela, Ilocos Norte, Aurora,
Quezon, kasama ang Polillo Islands, Camarines Norte, at Catanduanes. Kaya automatic pong bawal pumalaot ng ating mga kababayan, lalo na po yung gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat. Sa ating storm surge update, meron pa rin tayong inaasahan inaasahan pa rin natin na matataas na alon sa mga baybaying dagat sa Batanes at Cagayan, kung saan ang taas ng alon ay aabot mula 2 hanggang 3 metro. Yan po ang ating update sa binabantay nating Bagyong Leon. Mula sa Pag-asa, ako po si Alzar D. Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Asin sa pagpata. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang magiging kamugtaka kan sa tuyang panahon. Medyo dahil na nabanggit so albay. Ha? Ma'am Minda Borromeo, good morning. Helen Grace Bulima, Sir Jonathan Mondrago, good morning. Kay Ma'am Lumen Capo Siriola, good morning. So, dahil na pong signal ang probinsya kang Albay. So, ingat-ingat po, tabata, busy ngunyan ang sa tuyang mga kababayan dyan sa mga kampusan to. Maundas na baga. So, pinaingaluan man sa Albay, pero may mga paguran-uran pa yan. Iringat man po, giraray kita. Salamat Lord na medyo yuguyon mo, posibleng o kaya posibleng itaas sa signal number 5 diyan sa may parting Batanes, posibleng maglandfall sa agang maaga ining si Leon diyan sa may parting Batanes ta masarane, pasiring na duman sa taas. Tis naka medyo sursalbado na ang probinsya kang Albay, ang Bicol region. Yeah. Thank you Lord. Sige po mga tugang, alas 7:29 na. Mga tugang mga kabayan, pasalamatan tanamonan sa tuyang mga katuwang sa programa. Servisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Mga tugang, ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa na iyang tabi makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi Kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Ayan. Kay Madam Maylin, salamat. Ohayo gozaimasu. Ingat po, Permi. Siring man mga tugang, ang programang ini daraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Sabay taman dyan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse ng siyudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw,
Siyempre yaon man tabi dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet. Yan yan makukuha sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. Diyan tabi ka mo magtaya sa loto. Ayan. Bako tabi sa waiting. Tamay na didiskwido sa waiting. Tay sa loto may tsansa ka lamang tabi maging milyonaryo. Maray nga yata may kuryente na dyan, idol. May kuryente na pero si baday pa. May mga masyurte. Boss Gerard, good morning. Boss Gerard Brubio is watching. Hain katabi, Noy. Saing ka na, Pepermi, Noy. Kumusta si Cha Army? Dahil na ako do'y nakaduman sa Indo, kaya ako nakapasyar ki Cha Army naman. Agad lamang naman ako kipananom na mga pwede tang pagtanom-tanom lamang pag-arog kayo ni sa masitira. Pading Mayo, good morning! Kumusta sa mga lovebirds ta dyan? Mga lovebirds ta dahil na nag-uugbo. Gururang naman gari sa mga lovebird. Sige, sana ang baho. Yan tabi, mga tugang, mga kabayan ng Satuya, mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Tiyan ha, baka lamang tabi makuatan linya ni Mayor Shi dyan sa Malinaw. Kumusta ang tatada ko lang naghapot? Lalo na sa mga taga Malinaw, suiba da ang mga kaparientes niya, dahil paninda na ko kontak. Tama man agad, taday pa man ki kuryente. Sa Kamaluya tabi ang signal kan mga telcos. Kaipuhan mo pang magsakat sa nyog. Nganing makakuha ka signal. Naghahadit man siyempre sa mga kapamilya sa ibang lugar. Taram ninda na gulpi kang bagyong si Christine. Pero pasalamat kita ta bakong grabing danyos sa ibang munisipyo, pero sa iba dyan sa may parting 3rd district, nako, nagulpi so may parting 3rd district. Grabe subaha. First time ining mangyari na matindi subaha. Kaya dapat sa mga maabot na panahon, dapat sa tuyang mga leader, sa tuyang mga politiko, na dapat igwasin da permi ki lunadan pandagat, pang-rescue. O tarog kayo ito, puros talaga sa tubig. Kaya man kita ki mga pod kayo ni lunadan sa tubig. Yaon dyan salbabida, pag nalo kan surag pari mati. Patpalan may mga fiberglass kita di. Yun ang ngunya ng uso. Si Mario Joseph Baha. Abot pati sa 2nd floor subaha. Ngataman niya tabot sa 2nd floor. Naday ka magi 2nd floor. Pangyari. Uy, sa record po kang national disaster, mga tugang, uminabot na sa sobra sang gatos. Ang gadaan. Kang bagyong si Christine. Inay ko po. Matindi. Boss Rene, happy birthday tabi sa iyo, boss. Boss, happy birthday tabi sa imo. Salamat tonon ha, salamat tonon. Padabaon ka ni boss. Si Renz Benconseyo Realizan, happy na birthday pa. Padabaon ka ni boss. Wara sa man lamang ang pagpadaba sa imo sako. Saman tabi. Oy, salamat tonon ha, salamat tonon tabi, boss. Ayan ang mga maurag na barkada.
Good morning po, pa-shoutout na tabi sa mga taga Malawag, Nabwa, Kamsur, watching from Riyadh. Nako, nagulpi man dyan sa Kamsur. Nagulpi man dyan kang baha. Yeah. Mga ano sa tabi, Boss Renz. Naka-imbita rin man ako. Kaya di ako nakaka-update. Mo kaya ako tig-imbita ra. Kaya bata ko pag daya akong imbitasyon dahil man ano ba ko man ako so basta-basta sana aruga kita kaya atang kita kay pon pangimbitaran ay ano kay lo. Pwede na maging gate crusher kita dahil ka man imbitado yaong ka. Yan kunday kan supog. Kaya good morning tabi Ma'am Liz Manlapas ka po sa Balaw. Kumusta ang buhay-buhay? Hapot ko lang po kung ang mga orma dyan, tabi sa balsa, ano tabi, nalantop kang tubig. Igwa, may nalantop tabi sa Rabier. Kang tubig dyan sa may parting balsa. Kang baha. May nalantop tabi. Binuking ni Christine sa mga MRI facility sa Pulanggi. 1M ang budget per month pero buminulwak sa mga saray na basura na tigdidiit-diit na i-deliver sa Usawa, Daraga. Isus matindi adi. Matindi dyan sa 3rd District. Winaragas di Christine sa mga basura. Maurag si Christina di maurag tabi Ma'am Ankanyo, good morning tabi. Maurag si Christine ta. Iyo so buminuking kan mga kapalpakan kan sa tuyang nagkakapira man sa ng mga opisyal kan gobyerno. Tating tatago-tago. Siyempre pag arog baga kan tig tatarago-tago yan tangani arog kaya binurulgar ni Christine. Maging sa mga project baga sa tinampo, sa tulay, sa street lights. Nako. Ala, so street light na nandiscovery ko, dahil nga nagsando pa subakal. Dahil nga nagsando pa subakal, na ilinubong sa daga, dahil nga yan mahulbot. Ay maurag nga so nag-design ka na engineer. Bako ngayon tabi lab kita. Ang nagde-design ka yan so engineer. Tatig ko compute yan. Tabi bako ngayon tabi si Rene, si Renz. Pig ko compute ka ang sulangkaw, tapos sugabat. Iyo dapat ang pundasyon. Bako ngayon tabi mamilisa. Kundi ako nasasala ha. Ang nagko-compute ka ng engineer. Ngayon dapat pira sugabat kang street light, pira sulangkaw. Tapos dapat ang pundasyon mo ka yan. Naka-compute dumaan. O ano ka, dengani nagsando pa so bakal na ilinubong sa daga. Dengani nagkabanga sa daulbot baga. Naulbot. Iyong ngayon. Tapos pigsasabing hulbotana. Iba kong iyo tabi Ma'am Adel Albano. Iyo na supig sa sabi ta. At ang nga hulbuton mo. Name na hulbot man ang ga. Ano na nangyari? Tiso mga basura dyan sa 3rd District. Inurulbot man. Ipangyari. Ma'am Melissa, good morning. Sige hatad tabi mga tugang ta. Kukumustaon ta. Siyempre inuton ta dyan sa Banwaan kang Malinaw ta. Sa inaparte dyan sa may Malinaw sigwa mangki inaanod na harong. May inaanod man da tabi dyan na harong. Kang bagyong si Christine. May inaanod dyan. Aramon ta kay Mayor Shi kung anong barangay ang nagulpe. Diyan sa Malinaw pero maswerte so Banwaan kang Malinaw diyan sa sentro.
Dahil, kumbaga nagbaha pero di na. Pagkuarog kang mga nakaaging taon na dahil mangkibagyo, habagat sana pero matindi subaha. O, di ngunyan, medyo okay medyo dahil mambinahang maray. So, sentro kang malinaw. Yogod mo yan na matindi su uran. So, uran na nairistro, mga tugang, good for 1 month na pala nito. Ibinagsak. Ibinagsak sa abot sa naki 24 oras. Matindi so winawa tabi winawa na oran daradara kang bagyong si Christine, sabi kang Pag-asa, uminabot sa 533 millimeter rainfall. 533. Sa laog sa na yan 24 oras. Ang normal na tabing pagbagsak ang uran nasa 321 mm. Sa laog iyan tabi kisarong bulan. Iguyugon mo ang 533 mm. Ibinagsak sa 24 oras. Samantalang so normal na pag-uuran 321 mm sa sarong bulan na yan. Inay ko po. Iba na. Iba na. Ma'am Angel Benitez, good morning. Kay Idol Papa Dan Rosales, good morning. Kay Mario Castelo, good morning tabi Bicol, Bangon Bicol from Olongapo. Ingat po tayong lahat. Kay Leon. Iling na nindo yan. Kaya kung ako ngayon sa indong iboboto, mga tugang, ini na dapat ang pagandaan ngunyan kan mga makarandidato. Tahiling nga sisian magpinsar. So daimang pigbabaha binaha. So pigbabaha day binaha. O ano ngunyan ang dapat pagandaan ta? O yun na yan. O di, agpaparaharagan baga ki-rescue. Rescuehan na ngaya kami digdita pa abot na sa tubig sa atop. Si Sen ma-rescue dyan sa Indo. Chadilia Chente, good morning. Dapat pala ngunyan isabay na sa mga paghanda ta sa mga maskitrak naralangkaw dahil man makadasdas. Dahil man makadasdas tabi, Ma'am Ingrid Villarmino. Dahil man makadasdas lalo, maski padarakulaw na trakiyan. Kapag abot na sa bubong, ang baha, dahil na makaabot tabi sa, dahil makakarescue yan, dahil makakadasdas yan, pag grabe na ang baha. Kaya ngunyan, maisip na ngunyan sa tuyang mga legislador, so sa to yung mga chief executive, good morning tabi kay Idol Kong Jel Bungalon. Maura kini si Kong Jel Bungalon. Pag nagiining congressman dyan sa 1st District, sigurado igwa iniki may mga gigibuhon ining kakaiba. Dapat palan dyan sa tuya. Maski day kita pigbabaha, pero pasiguro na kita ngunyan taiba na. Sabi nga ni, iyon na ngayon sa epekto kang climate change. Dapat pala, bako sa na mga turotruck, ang ihanda ta. Bako sa mga rubber boat, ang mga rubber boat baga, matusok yan kan mga kahoy dyan. Arimate, ang lupos na yan. Ano daw arin ito sa mga lugar na pigbabaha, na ang kasabay sa indang rescue vehicle, so mga fiberglass baga, fiberglass na gari speedboat. So dapat palan kada munisipyo ka ito, igwa na kaya. And tapos, igwa pa kinaka, na-train na mga tao, na yun magkukonduktar nin rest and rescue. Para sa rescue operation. Maski na nga ni supig sasabi tabagay ko kaya kang
parang golden rule na dai ka na pwede mag-rescue pag oras na naging kasagsagan. Halimbawa, kasagsagan ng kibaha, kasagsagan na kikusugan kang paros, na mo naman pwedeng i-deploy. O kaya tugutan so sa imong mga rescuer, tabaka so rescuer, iyon naman ang i-rescue. Kundi may mga pagkakataon talaga na kaipuhan mong lumumpat, lumukso, nganing may ma-rescue ka sana. O kundi paano sa pag-rescue mo, napalabaw na sa tubig. Kaya dapat palang sa mga masunod, bako sa na rescue vehicle, ang ihanda. Ilinga, mga nag-arabutan baga so mga pang-rescue sa dagat, sa tubig, naarabot pa sana. Dumanta na hiling na, kulang man palang kita digdi. So mga gamit kang Philippine Navy, so Coast Guard, so dapat pala ng mga LGU, igwa naman kaya. Tailingan na po nindo hanggang ngunyan dyan sa may parting 3rd District, dyan sa may parting Kamsur, may mga lubog patabi na mga munisipyo, mga barangay. Hanggang ngunyan, palabaw pa ang tubig. Paano ng pagkabuhay? Sisay daw na politiko ang pagibod atabi kay flyover puon sa San Fernando hanggang Naga. Gari madali na yan tabi si Rabiera. Tahilingan na nindo. At least ngunyan medyo pasabol na databi so lunadaan ay so tinampo aling Manila pasiring sa Bicol. Matindi. Nagkataraka kita, nagkabirigla kita. Kaya tama-tama, excuse me po. Tama-tama yan. So at least ini sa mga nangyayaring ini, so dapat makaukod kita. So makaukod tabi kita, Ma'am Lingling. Good morning tabi. Kumusta tabi? Okay lang tabi, madam. Good morning sabi ni Mirna Rialubit. Good morning tabi. Watching from Quezon City. Kumusta man tabi ka mo dyan? Sige. Kadakol kita. Kadakol na pigi-isip ko niya na sa tuyang mga opisyal. Puwera kan mga relief na yan. Dahil na muna ka mo makisamok. So iba, tabi, dahil na tabi ka mo makisamok man. So iba, mili madali ng eleksyon, o tigagaramit mo niya na propaganda. Na si Arog nga kayo, si Arog kaan, barasulan digdi, barasulan duman. Ang importante ko niyan, magtarabangan. Kung may maray kang intensyon, kung makakatabang ka sa kapwa mo, tumabang ka na, dahil ka na magpararibok. Saka na magpolitikahan daw ka mo. Kundi tigsasabayan ki politika. Pigsasala nga si Arog kayo ni. Si Arog nga kaya. Bakong minatarabang na kung tumarabang ka mo. May pigsasaluduhan kitang mga individual na tao, bako man sinda politiko, bako man sinda kung ano. Pero ili nga may nagtatarabang sinda. Nagpapakurudak. Nagtatao sinda ki mga relief sa mga buro barangay. 6 pesos maninda. Ngaya sa mga grupo ninda, igwa man ki nagdurunar o binakal ki sardina sa Arog kan bagas o tiga donar maninda. Bako yan pira kang gobyerno. Pero so pirak nga ni kang gobyerno, sus Maria Josep. Higagamit pa kanina. Ay, inda. Kaya ang pahit mo niyan, kung may tatabang ka, kung magtatabang ka, tumabang ka na. Mag-vlogger na lang tabi kita, sabi ni Ma'am Lingling. Dahil nakamukaya. At anang busy na nga ni sa tuyang mga official, pasamok pa sa mga vlogger. Girili daw ka mo dyan.
Anang busy ho na sa tuyang mga opisyal. May mga pasamok pan mga mga vlogger. Tama content, inay ko po. Talaga kita. Yugo-yugon mo yan. Pasamok palugod ka. Ulang-ulang na ka mo dyan sa mga trabaho. So iba nagre-rescue, may vlogger na kasabay. Ay hinda na daw sana. Kundi pasalamat kita ta. Medyo si Bagyong Leon, medyo rayo na sa Bicol. You know? Gari papasigundahan ko ta kita, pero pasalamat kita. Day pa lamang, so iba nga ni day pang kuryente. So iba day pa nakukontakan sa indang mga kapamilya. Kaya naghahara dito iba. Kaya sabi ko, kay puwanta nang mag-eri giraray para may katao kita ki impormasyon. Tama-tama tatod, may schedule ako kay Mayor Shi diyan sa Malinaw. Ramutan kamugtakan diyan sa Malinaw. Kung ari na barangay ang nagulpi and kung igwapangon yan sindaki mga evacuees. May mga iba patabing munisipyo sa probinsya kang Albay ang nagtitinirngon yan sa mga evacuation center dai na kiharo. Hinaranod so haro. Kaya nasa evacuation center ngon yan so ibata pang mga kababayan. Digi po sa probinsya kang Albay. Kaya sa ibang lugar, ibang munisipyo, maswerte. Maswerte tabi sa ibang munisipyo na dahil managulpi. Pero diyan sa may parting first district ang Albay, gari ang nagulpi, so pagparos na, so nagparos, sabi kaya, tubig man sa nangaya, pumaros pagkabanggi, dahil nga nagkaratugan so ato, tinaral bubaga so ato. Kundi ang nagulpi, Ma'am Mercy Torres tabi, diyan sa may parting first district, Ma'am Edna Bordonada, diyan poon sa may parting Malinaw, Tutiwi. Tamala, so mga postingani kang aliko, ang kadaklan na natumba, diyan sa may parting Malinaw, Tutiwi. Kaya sa Malinaw, Tiwi, medyo nahaloy-haloy so pagbalik ang kuryente, mga ani so poste. Diyan sumakusog so paros. Bata nga yung mapista nga dyan sa San Carlos, di nga kita kayo ni makalatik. Yung problema sulatik. Di nga yung kipatusan. Tapos yung mga dahon kang batag, nagkaparaspas. Bata nga yung mapisa sa gadaan. Paano kita nga kayo ni magbinutong tapos maglatik? Nahiling na niya. Paraspas baga so batag dyan. Makusog sa paros. Diyan sa may parting first district, poon dyan sa may Malinaw, Tutiwi. Kamala yan. So tabako, nagkakuryente tulos after mga sarong aldaw. Na-restore tulos sa kuryente. Aday managulpi nga ni. Pero dyan sa Malinaw, so mga taga-Tiwi nga ni, sige ngurub-ngurub kan mga taga-Tiwi. May geothermal nga kami digdi sa Tiwi. Geothermal power plant. Pero ngaya, day kaming kuryente. Digdi ngaya hali sa mo ang kuryente. Kami ngaya logo digi sa Tiwi, day kuryente. Torong ba suposte, maray nga nita, nagtabang so mga taga Surico, Surico 2, Surico 1, maski nga ni duman sa lugar ninda, tabi Mr. Bronx Bordeos, apektado duman sa Huban. Huban Sursugon. Maray nga ni, nagtarabang so taga Surico. Kunday nagtabang so taga Surico tabi, Sir Mr. President Bronx Bordeos, baka sa 2025 pa magkakuryente dyan sa Malinaw, Tiwi.
Turong ba suposte? Turong ba suposte? Kunday tuminabang susuri ko? Inda. Kaya sa mga taga-tiwi, sige man ang garasot. Ay, hali sa muya ang kuryente, day kaming kuryente. Dahil nga niya magkakuryente ang tiwita, putol baga nga niya sutula. Ay, nahiling mo na yan. Pati su kuryente, dahil makalusot data, putol sutulay. Nahiling. Ay, inda. Good morning, Tabi Aliko, sabi ni Mario Castillo. Sain ito so nabuhal na poste na duwang dangaw sa naso nakaba. Og dinangaw mo ito si Javier. Ito ang mga bagong design ngunyan kan mga engineer. Duwang dangaw sa nang ilinubong sa daga, tapos sa kabilya, mga tulong dangaw. Kaya dayan mahulbot. Basta ngaya tuminindog iyan dyan. Nga tamailing man ngayon kang apod kini, kang mga tao na nakatindog na dyan. Sisiyan makutkot ngayon kayan. Bakit makutkot ka? O di, ang nagpahiling kang ebidensya, si Christy. Hiling ko daw ngayon ng ebidensya ngayon. Kuning ngaya. So giniribo nindong street light. Tilinganan nindo ini. Tama ngaya subayan. Tapos ang kagibo ngaya kang kagibo ngaya nindo. Tiniripid nindo. Pero maringan, ito mayapat manabakal. Mayapat manabakal. Ay, inda. Ano na tayo? Ano? Inda ako na sana. Maurag so engineer ka ito. Maurag so engineer ka ito nag-compute. Tiga-compute kaya bagayan tabi sa Bronx. Bakon engineer ka man tabi sa Bronx. Piko-compute baga kan sulangkaw. Tapos sugabat. Tapos iyo man dapat ang pundasyon mo. Kung tapat ang street light, bagaday man kigaying. Maray kung ang street light may gaying arrogant tower, dahil problema. Gari man sa nang sunyog. Nagtitindog iyan, base sa iyang gamot, sugamot niya iyo ang masuporta sa iya. Kaya lang sugamot kung haliputon sugamot, dahil man talaga. Tuwal yan na matuwal. Mahulbot na mahulbot iyan. No. Baka? Daka daw nga yan. Sige muna naman yan, Raburab. Yeah. Lista na Alvin, good morning, Tabi. Ayon daw sa kuyang alalay. Ayon daw sa alalay ko, Linsidro Carinan, good morning. Ayon sa alalay ko, turog na naman. Turog na naman sa alalay ko. At maalas 8 na, mga tugang, alatalaton na sana, break mo na kita, sa pagbabalik, tabaka labang makuatan na sulin niya ni Mayor si, dyan sa Malinaw. Dangog ka mo ha sa mga taga Malinaw. Tapos yung iba nagpaparaharalat pa kang relief. No rin daw ngayon abuton sa barangay may kang relief. Tadyan sa Malinaw, naktibuon si Mayor si. Si Mayor si mismo ang naghahatod. Kang mga relief sa buro barangay. Nyugon mo yan. So, alkalde nindo, iyo mismo minadyan sa barangay nindo. Nganing riparuhon ka mo. Riparuhon ka mo, tapos madara pa tigdaran pa ka mo ki-relief. Sige. Taramon tada kong pira ng barangay, nadaran kan relief. Tapos, kumusta ang taman sa mga barangay dyan? Ang sitwasyon? Mas magayon, so, pinatugdok na, tangkalan kang urig.
kang engineer. Maura gani. Good morning, Tabi. God bless po everyone, sabi ni Listana Alvin. Sige. Sa pagbabalik po mga tugang, may bapakitan mga pag-irestoryahan, baka Tabi makwatan ng linya ni Mayor Sherry. Sige, alas 8:01 na, ang satuyang Philippine Standard Time. Mabalik po kita, sarabay po muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Animboxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Come on, everybody! Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang alas 8:08 na an sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang ang oras na yan na sinang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Dalisan na yan hanapon, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, at dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man ang programa ng daraman po sa tuya ni Acting Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay, City Councilor Rener Bursik ang Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay, kasabay tama dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan tabi ka mo magtaya sa loto ha. Bako sa wite. No. May natatanggal sa wite. Yan tabi mga tugang mga kabayan ang mga katuwang ta sa programa. Maraming thank you po. Oy, good morning tabi sa imo sadit sa napiro malanit. No aring ka mapasya. Ikama sa napigalat ko. Pasyaran ko lamang sumansyon mo. Karaoke na sumansyon mo. Masira mo ng pasaan. Ha? Marayo na pasaan. Ang sa imong mansyon. Taram ka sana tapasyaran ta. Maurag sa mga trabador madi. Alas 8:10 na tabi mga tugang. Ako mapogirari ang sa indong lingkod Manny Moxea, si Mr. Hulbutan na tabi ning unya na Miyerkules po kita. At 30 na kita kang Oktubre taon 2024. Sundo kita alas 9 mga tugang mga kabayan. Kaya ano papigalata, fight na kita! Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV.
Sige tabi mga tugang, taba ka lamang makuwatan na ang linya ni Mayor Shi. Diyan sa Malinaw, maki-update kita, ano? Maki-kumusta kita diyan sa Banwaan tabi kang Malinaw. Dakol pa ang nangungumusta. Nakikukumusta sa indang mga kaparyentes. Diyan sa nasambitan ng Banwaan. Taram ko si Mayor Shi, nagbuburo barangay. Nagbuburo barangay si Mayor Shi. Siya mismo ang naghahatod. Naghahatod kang mga relief. Mga relief diyan po sa mga buro barangay. Kaya aram ni Mayor Shi kung kumusta ang kamugtakan. Kumusta ang kamugtakan kan mga kabarangay niya diyan sa Banwaan kang Malinaw. Sige ha. Alas 8 an sa tuyang oras para kay Mayor Shi. Sige. Birising-bising unya na sa tuyang mga opisyal. Kay puan kaya na mag-submit na sindakan mga pigpapasubmit na mga datos duman sa Office of the Civil Defense. Tanganing magkapag-submit naman duman sa nasyonal. Kumusta ang sa imong Banwaan? Sige. Baka lamang available na si Mayor Shi. Aramon ta saya kung sa ina barangay sa Malinaw ang nagulpi. And kumusta kung igwa pa po ki mga nasa evacuation center? Gari dyan sa Malinaw, gari igwa dyan ki gari na naanod man na harong dyan sa Banwaan kang Malinaw. So yaon na tabi sa linya, ano? Yaon na po sa linya si Mayor Shi Kapos Bilog kang Malinaw. Mayor, good morning tabi. Good morning tabi mo. Good morning po. Apo, sige. Mayor, salamat tabi sa oras mo ha. Pasensya na ta. Dakol kaya tabi na naghahapot sa kuya. So iba nindang mga kapamilya naghahadit duman sa ibang lugar. Dahil ninda pa databi na kukontak sa indang mga kababayan dyan sa Banwaan kang Malinaw. Ngunyan niya ko, tamang-tama, si Mayor Shi, siya mismo ang nagbuburo barangay. O si Mayor Shi na sanaan makakapag-istorya sa tuya kung kumusta sa mga barangay and kumusta unta naman sa pigigibo niyang relief operation. Ta siya mismo, kasabay niya sa mga miyembros kan Sangguniang Bayan, ang nagdadara mismo sa mga buro barangay kang relief dyan sa Banwaan kang Malinaw. Go ahead, tabi, Mayor. Apo, good morning tabi. Actually sir mo, nasa 12,000 household na po na kawanta po ni relief operation na halin. Mismo halin sa pag-gobyerno kang Malinaw. Opo, so ang pigtataw nindong yan tabi, Mayor, na relief operation, so pundo po yan kang LGU. Opo. Okay, sige. Ang sinunod po kayo ni nasa 24 na barangays. Kasi sa ibang barangay, nag-serve po. Di ba po kayo private po nag-tawag po na pinauta po naman sa barangay poblasyon. And doon, okay. DSWD ano tabi? Region or probinsya? Ang region sabi, sa duwang postal, okay. Okay. So, halos tabi palan, Mayor, gabos na barangay dyan sa Banwaan kang Malinaw, naabutan na tabi ki ayuda? Relief? May di ba pa may duwa barangay na din. May nakapong barangay barangay kayahan ng Tagwitwi. Ayun. Okay. So kami pumasok na po. Ayun. So plan barangay naman. So at least mauubos na, matatapod na so 29 barangay kang Malinaw. Apo. Okay. May yung tabi. Sige. Go ahead, tabi. Please mo, iba po kita ning
barangay na may tulong pamilya po kung Yes. Oo. information sa po sila, di ba po sa barangay Suwa. Aha. So, iyan tabi Mayor so barangay na talagang naapektaran na kang bagyong si Christine, ang barangay Suwa. Ang barangay Suwa, Ayon. pwede raw po na Aha. Okay. So may, iyo po. Go ahead po. may kita na almost po. Inanod na Tansalo, then yun yan, sino pa po kisang harong na dapat anytime na magkurang po. Aha. Ianod pa. Diba? Sarong Aha. So, Iyo po. So sa ngunyan tabi, saro man sa ng barangay ang daypan na didikam. yung barangay Suwa po. So so nasa pirang pamilya tabi ang yaon pa sa evacuation center tabi Mayor sa Suwa. As pag-report po kasi po yung MSWD, di ba po yung Okay. hindi na ako po nag-stay sa evacuation center po. Suwa. Okay. May evacuation center na tabi Mayor ang Suwa. Ang pigagamit po Ospilahan. nila, Okay. barangay hall. Okay. Safe man sinda tabi duman. Safe man sinda duman. Kaso, dahil na po safe naman sa barangay hall. Yes. Kasi madali naman yan. Nako. Ano, barangay Suwa. And sa barangay center. Oo. So sabi mo tabi Mayor Kasubago, may sarong-harong na inanod na. Palitin lang po ang mga inano. Nako. So iyo iningon yan ang yaon dyan sa evacuation center. Irak man na di. Maringa taday man kitawong nadanyaran na di. Opo. Okay. Tangon yan baga medyo maraot sa panahon kasuod ma, pero pasalamat kita tabi Mayor ngunyan ta inali na po sa tropical cyclones wind signal sa Albay. So medyo nakahangos kita pero dahil man kita girari magkampante ta sa alog iyan pag magpaparauran baka mananggan ragasaon pa. Naka-evacuate man girari sila. Init pang pila na kaupungon niya, nagtabangan kita kang probinsya. Kasi tipuhan, madampingan muna po ang lugar na init. Kasi anytime buminulos naman po uran, talagang mag-ibig yung giraray, baka po i-anod. Ayo. So, iyo naman sa natabian medyo may dakulang problema na barangay diyan sa Malinaw. Opo, yun naman po. So, apera kang barangay Suwa tabi Mayor, ano pa so mga naapektaran na barangay diyan sa Malinaw tabi? Ang affected naman rin yung barangay bayan dahil may bumibigay pong flood control. Then, ang barangay Balsa. Okay. So, yan. Grabe po sa mga barangay Naguho. Do pasiring duman sa tubig. Yan, pasiring sa tubig. So ngunyan maringa ni tabi Mayor ta magayon man so di sa may parting sentro dai man nagaanong binha diyan sa sentro kang Malinaw. Pagpalit bumiligay sa ibong. Ay masyadong affected pa rin so bayan na po. Ayun. So yun naman ngunyan ang tatawan na yun na prioridad kan sa tuyang gobyerno yan mga flood control na ang tabi diyan Mayor. So, yun dapat tinanong. Actually, sa ibang flood control, okay. Direct. So, yung tamgang iyo. So dahil man talaga kakayanon niyang kampundukan lokal na gobyerno, ta medyo durdag ulit ang Mayor. So kay puan talaga magagad kay ayuda duman sa nasyonal. Yung barangay Suwa, sa iba na kagayat na bako na sa salog. Yun nga ni Bertrand. Iba na po sa sige kagayat na pagdaw kang salog. Nasulilit po sila nakaragi. Hindi sa tama. Iyo man ang ganda dito. So, darakulaon nagapo. Iyo ang yan sa tahaw na.
Kaya po, Nahiling mo na apektado mo right sa tuyang mga natin tubig. Ayun. Ano, Okay, so very good. At least ya ko sabi ko si Mayor na mismo ang kauronon tata. At least si Mayor nagburubarangay na. So sa aga pa lang pa-plan ka naman. So at least maa-assist mo, maaraman mo kung ano sa mga nangyari diyan sa kada barangay diyan sa Malinao. Aha. Opo, so yung masana no, tapos so iba pa. Ngunyan, tabi Mayor ang nag-abot pa sa ng ayuda diyan sa imo, yan subpundo yan kang LGU. So hopefully tabi Mayor may aasahan ka pa ba na may mga maarabot pa tabing ayuda hali sa probinsya, national and region? So, yung sigala din po si Governor, kay Ate Glenn. Po bibigyan na ang pag-iba nila. Gusto tayo yung focus naman sa barangay Suwa. Namin na para Iyo. Iyo po. Okay. yun na nakakawata na barangay Suwa. Para sa karaman tabi Mayor kan mga taga Malinaw, ta may mga naghahapot. Ano itong pigtaw kan LGU? Tapod ba ito sa gabos na household kang barangay o sa mga apektado sa natabi? Actually, ang nangyari po, dapat sa primero mo itong, sa mga ibig lang. Okay. Yung nga nagsubo yung mga pamilya dito po sa Malinaw. Kal daw po sa trabaho. Household po. Ayun. Dahil naging busy po sa mga araw. Mga household. Oho. Mas maray tabi Mayor na klinaro mo yan. Taso ibabaga, ara mo pag dai iabot, binaghuman baga ngaya kami. Oo. Kaya ang gilibot na sabi, household po. Ayun. Kasi nahaling kami sa situation na ibang pamilya ko na busy sa tayo sa mga harong. So, mga nagpagdagang Trabaho. Kaya, Okay, very good. Tabi Mayor, okay, sa relief, okay na kita. Abot naman sa kuryente, Tabi Mayor. Kumusta sa kuryente tayo sa Malinaw? Tangon yan, nabibilang ko po na iba pa yung kliyente. Kaya nga po, hindi mo po kasi nag-iwa kita ni sa tabangan po sa naiginat ko ang LGU Malinaw na maglulog sa barangay para mag-clearing. Okay. Po mga kahoy. Then minasunod na po ang Aleco. Aleco. Masarap lang po sa ibang barangay kasi di kaya nung po kami sa tuyang mga lineman sa Aleco. Aha. Backbone. Duman lang po sa backbone lang Yes. po. So, kahit po, Aleco na po ang Yes. trabaho. Oo, pero kulang tabang. Nakulaon po itong tabang. Tapos na po mag-clearing ang LGU sa Tayahan. Kailangan na po sinda ni study board. Nawa na po. Ayun. So, masunod naman po ka ng Aleco. Ayo. So ang importante hon Tabi Mayor, subakbon energize na. Yung mo sa nang importante hon duman subakbon mainline iyan nahali sa substation energize na. So ngunyan palaog na iyan sa mga barangay. Kaya nga sabi mo, barangay. Apo. So habang na ito, pwede na po sa mga po. Na namin po ako niya, during po sa Parong. Aha. Oo po kami yung Malinaw. Hindi ko mga tao na nakadood sa wire. Ito aayos Aha. yung Malinaw. Tapos mga kahoy. Yung mga kahoy po na sige. Dakulao na tanaha, balik tagararay si Mayor. At least pasaro-saro tayo ni di matapos-tapos ta na. Iyo. O di nahiling ko mananggad so dakulaw na tabang iyan na boom truck na iyan na di. Maray man talaga ang LGU pag igwa ki boom truck. Boom truck ang apod kaya. So igwa ki piglulo na. Mayor, ako sabi ko, Mayor, ang sabi ko, pero naubusan kan load. Oy, Mayor, ang sabi ko, masurti yun ang sarong LGU. Nagwa kaya, boom truck ang abod kaya? Actually, binasata po talaga iyan. Boom truck. Nakulaong punta ba?
Then after po sigurong duman po ang kada barangay sa road clearing, hindi naman kita mapokus sa mga street light po na talagang tarabingi na baga po. So after po, yan naman po ipapasikaso sa na Taranos, magka-Taranos. Eyo, paano kaya tabi mayor? So, street light kan sa DPWH, kamuna kayan magme-maintain? Ang LGU na? Opo, na po yan sa tuya. Nailing ko sa mga street light pasiring dyan sa Labnig. Talagang binirirek ni Christine. Iba-iba na po. Binirirek nila. Pero nag-inilaw pa, okay pa. Sabi ko nga na-retrieve tulos sa mga street light. Kan pag-agi kong ama yun, may mga tao nang nag-interest, nag-rating habas. May nabas tabi, Mayor? May nabas? Ay, ma'am po, sa barangay poblasyon, mismo po. Very good. Very good. Sabi ko, dahil ko na nga inano sa imo, tayo ako, vision ka na, sabi ko dapat dyan sa tao dyan sa LGU, yako, i-retrieve na nindo sa mga street light na nandong bata, baka bason. Tamay dyan sa may parting balading, may naagyan ako dyan, may ligid na naamay tabi mayor makusugon pa sa parusya ko baka kuaon si street light. Okay, sabi ko mas magayon sa araw kito. So ayos palan, so mga sabor barangay ta iguana sa backbone, iguana sa main line. So kaipuhan lang talaga na sa mga barangay electrician, pero tabi ang advice ta pasiguro manggiraray kuryente tabi iyang kuryente iyang tabi mayor, maski na nga ni dai paki-kuryente pa siguro man tabi giraray. So itong sa boom truck tabi, so nag-road clearing, so nag-clearing kang kiingat tabi mayor, padubli tabi na pagirumdumon so sa imo mga tauhan na ingat tabi ta kuryente iyang. Sige. So dahil na ako magparhali patabi mayor, taram ko dakulon ka pang mga gigibuhon. Kung may gusto ka patabing ipaabot sa mga taga Malinaw, gay tabi mayor. Pero salamat po kita dahil kinagbuwis na buhay. Kay Pon Christine. And unyan po, so siguro ko lang po sa tuyang mga kaimanwa na lalo na po sila ipang mga kuryente na makihalat-halat na lang po dahil nasa pagtrabaho man po ang tuyang lokal na gobyerno and ang ALECO. And doon paduduman po kita sa OCD para magtaon ni damage report na nangyari po kay typhoon. So, yun man lang tabi, sir mo. Sige tabi, Mayor, ingat ka tabi and mabuhay tabi ka dyan sa Malinaw. Okay, sige. Mga tugang si Mayor si Capos Bilo. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Sin Reparo Bicol.net TV. Si Mayor si Capos Bilo kang Malinaw Albay. Okay, so nakaulay ta na. So saro man sa ng barangay ang nagulpi. Diyan sa barangay Suwa, may inaranod na harong. Iyo. Sa igwa pa kitulong pamilya, nayaon po diyan sa evacuation center diyan sa barangay Suwa. So, barangay Bagong Bayan, Balsain, Hunop. Ang medyo apektado man na maray dahil po sa pagbabaha, may buminigay ang dike. Pero pasalamat kita tabi mading tawag dito. Good morning tabi Sir Jude Nicolasura. Kay Mary Jane Balingbing, kay Chanor Capos, good morning tabi. Kay Mading Edit na Aquino, salamat kita ta. Medyo supig asahan ko. Ako talaga napag-adalan ko na kasi dyan sa Malinaw na talagang babahaon kita. Pero pasalamat ako tapag alas 8, tatiming na taob, high tide, tigiling ko so tubig sa luwas, niya ako dahil managlangkaw na maray. Ay ako salamat. Arog kayo ito. So pag low tide, buminaba naman sa tubig, ay ako salamat. Medyo okay sa mga dike. Okay sa mga dike. May buminigay man palang giraray, so dapat talaga iyon maging priority. Kasi pag dahil na ayos tulos, magkakaproblema kita dyan sa Banuan kang Malinaw. Sige. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol.net TV. Di tarapod tarapod palang tabi dahil pinili.
per household tabi so tinaong relief kang LGU diyan sa Malinaw. Di ka mo magpara ribok na dengay kami inabutan. Ki relief. Yung baga tabi siya no pag maski baga so mga tugang niya to na kaya man, kung kaya. Tamang-tama lang ang pagkabuhay. Maski puro paano, naghahagad man iya. Hain man niya so relief ko. Tanakalistaman ako. Residensya man niya ako digdi. Yeah. So at least sabi ni Mayor, gabos. Gabos tinawan. O di sa aga nga ni, paapla na sinda. An magayon dyan sa Malinaw, tas mismong si Mayor ang nagpapasiring sa barangay. Di ka rin kapagalan ni si Mayor. Dipisilon pala maging Mayor tabi maring edit. Adi, iyogon mo yan na, buro barangay yun mo so. Sa sarungal daw, mga perang barangay sa doon ni Mayor. Ang problema, kung si Mayor pa nag-alsa kang relief, kung si Mayor pa nagpapasan, kan sinakong mga bagas. Ano daw ade? Jesus Maria Josep kung arog ka ng pahit, kung arog nga ang pahit kang Mayor. Ngaya, Mayor ka na. Ika pa mabagtot kan sinakong bagas. Dahil na sana ako ma-Mayor. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi. Sige, mabuhay ka mo dyan. Dali naka-standby man si PM Tony dyan sa Bagakay. Kung taman ng linya, kumusta ang taman ng Bagakay? Iyo, good morning Tabi, Ma'am G. Balyaran. Kumusta Tabi? Iyo, sige. Kumusta ang taman dyan sa Bagakay? Tagari sa Bagakay, dahil pan-signal. Dahil paman ki kuryente. Iyo. Nasa linya na, alas 8:32, mga tugang, nasa linya si PM Tony dyan sa Bagakay. PM, maray na agasay mo, please come in. Yes, Tabi, good morning. Ako na just marahin na kumusta kiriya mo? Ayuson na signal mo. Dahil pa ka mo dyan na kuryente. Ang bagagay na hindi may kuryente, kundi ng pagkagatabisan mo, nawala. Pero igwan na ki kuryente sa mga backbone. So, mayor na linya. Na-restore na so, nagkaroon sumilahin. Okay. Ano, so, kita ko wala pa pagkasunod yan. Dahil naka mo mag-asa dyan sa Bagakay, tapi may man talaga buro brown at baga dyan sa Indo. Roger. Ini ang piling niya, kumbaga, hindi man talaga. Sa Indo? Pakaw na yung iba daw. Normal na sa Indo baga. Na Ailing. Pero, nahiling tanong niya sa Presidente Tabisan mo, naging magaling man, so, nagiging paghahanda, kan lokal na gobyerno kan Bagakay, siyempre sa Panginoon niya ni Mayor Rizal Gabiata, duman sa ginipong pagpagakwar, digdi sa Banwaan kan Bagakay, lalo na itong mga front sa mga apod kayo sa pagsabaha. Talagang kung hindi yung kabagaan, Banwaan kan Bagakay, sarupan ini sa mga lugares na may mga barangay, dakol na mga barangay, na yaon sa apod kayo talugsod kan salog asin dagat. Okay naging magaling man sa nangyaring pagpapaevacuar ng Tabisan Mox. Nagsurunod man Tabisan Mox. Dahil maginagdurunong. Okay man, naging man Tabisan Mox yung naging dalagan kang pagpapaevacuar. And pinagkasatala tangani ang alkalde kan Banwaan kan Bagakay. Kasi nang maisiyan sa Tabisan Mox sa iguaning mga nag-abutin ng mga nagkarabutin sa Tabisan Mox na mga red goods. Okay.
Na pag-algos, pag sa pagbulos ng tabang, Aha. kaya ito pa na umanduman sa mga naapektuhan sa yung bagyo. Aha. So aramon tado ko natabi kay Mayor Villesa kung anong barangay ang pinaka naapektaran diyan sa Bakakay. Roger ko na, maray na siya mag, ano sila. Iyo ta. Siya so, basado sa monitoring, kung betit na baga, so naging bilang mga nagbakwar, and mga karungan, kung igwaman, hindi sa banwaan kan Bakakay. Iyo ta sa malinaw nga ni katatapos ko lang mag-interview kay Mayor Shi na sa sunod naman sa barangay sa Malinaw ang pinaka-apektadong maray. Igwa tulong inanod na harong duman sa barangay so hanggang ngunyang problema ngunyan kaya yaong pasindad yan sa evacuation center. Okay, so naman sa relief, so LGU halos patapod na so 29 barangay na natawanin relief sa pundo kang LGU. Iba man kasi BPM so pundo sa LGU, iba man so ayuda hali sa probinsya DSWD. Kaya sharing man din sa banwaan kan Bakakay. After kay itong pag-agi ni Christine, mas mananagtagibot kami sa Moxminar pagtatakaw ng ayuda hali sa pundo kang LGU. Okay. Iyo mo na sa iniro ninda, tundo na nagkarabutan sa mga bagong mga o iba pang mga ayuda. Okay, very good. Oo. And diyan, pagdagamit na ito si Alcalde, connect mo rin. Aha. Simba. Mga kapagalian, unong dignitin sa box. So, mga naglilikwar ba itong Yes, oho. May mga siring-kiring kahaputan baga. Ara mo tabi PM, nga ninday nagpagparahapot. Arugo ninda so pigpahit dyan ni Mayor dyan sa Malinaw. Gabos tinawan. Roger, yan. Ninday magpararapot na kami. Ara mo bagang tawo. Gabos man niya kita binaragyo maski so origwahon nga ni dyan. Naghahanap man kirilip. Ang kinibo per household. So pag taon ng ayuda. Nga ninday na nga pararapot pa kamo dyan. Gabos ka maigwa. Di ba? Ang mga solve ang problema. Pagawin nilang gamitin mo. Pero, pag may nahiling manggitan, may mga problema ng ganito gamitin mo. Duman sa mga datakulang banwaan. Daya mo ton. Kung halimbawa, maski darakula, bitig sa rarong kilo. Basta matapod ka mo. Sa bagay. Kapag dinaripay na sa naman niya. Oo, nganinday kay Ribok, nganinday kay kung ano-ano pagparisipon kasi ang tawo baga BPM. Batan marireklamuhon dyan. So kaya man magbakal kay pagkao. Ang marireklamuhon baga. So mga kaya man, halimbawa ngaya, kaya man day man kayang-kaya man hindi magbakal kan sa indang pangangaipo kundi ang reklamo kan, residente mo, binagyuman baga ngaya kami. Yung problema ay noon pag hero-hero na mga ayuda na nagkakabutin sa mga lambang LGU. Siguro ang gibuna siguro teknik sa nakang LGU halimbawa na natawa na nagabos ali sa LGU ganyan may uminabot pa ang tatawan ninda na kito kan sunod so talagang apektado ho na maray. Kung pwede man ganyan, tinutong ka Yan. Iyon na muna. Kasi kung halimbawa, so pundo kang LGU, tinawan mo na gabo, so tapod. Tapod so gusto na barangay. Okay, di dahil pirak so LGU, may mga maarabot pa yan. So probinsya, so region, national. So mabot na ito, tatawan na gabos, ang i-priority ka ito so mga nadanyaran talaga. Roger, iyan ang pinaka... Pansa na ngayon, so nakuha ka nadanyaran sa 2 kilo. O di, makaya mo ito. O di, yun na ito. Ang pahit, no? At least nakiwan ka po. Roger to na. Mamayor ka niya ako tabi, PM. Ito na. Kaya alagday ko kaya. Kung araw ka, kung mayor ka tapos magburo barangay ka, ikan madarat kan relief, ika pa maal sa kambagas, bay na.
Mangyayari yan. Medyo napagan man ang ganda yung pagbariwas ng ayo na pagsiring kaya. Una mo, nag-alkalde ka kasi, day ha. Na, ikan maaro madumang ka sa buro barangay. Iatod mo surili. I-assist mo pa sa barangay kung kumusta ka mo dyan. And kung pa kayan, during the time gantay po, dapat yaong ka sa luwas. Dahil ka pwede na magpara apod ka ni, para paano sa na... Palimok-limok ka sa haronin. Iyo. Nagkaraga man sumayon sa mga munisipyo. Roger, kasi yan ang... Tabi, ano ba mga gobernador na sana ako? Pero, basta masabutan pala, so pag siring ka yan, kapag nakatukaw ka na, talagang mahilig mo pala ang talagang pagan, kang pagiging, pagiging apod ka ni Secretary. Iyo, matindi ka, boss mo pati riparohon, pati sa mga kagawad mo, riparohon mo pa. Roger. Kasi kagawad arog kayo ni. Hoy, kagawad, umiba ka sa ko. Tabangan mo man ako. Iyo, may mga nabi pa rin kayo ni Tabay Sir mo, na mga kayo kang katapos ng bagyo, bago magabot ang bagyo, may mga ilihidong opisyalis malanggab kitang nahiling, nagari missing in action. Wara sa area. Nagrabas-raba. Ang sabi ba bako maniya kami ang mayor? Ay, yan sana. Out of coverage pa lang. Nailing mo na yan. Di manindo pa pabayaan, sumayor nindo. Tabangan manindo. Taday manan makaya kaan. Roger, mangyayari kang kami ito. Nangyari na ito. Yung mga siripis. Madali na patang eleksyon, tigbabantayan sa nakamukang taong bayan. Sige, bala ka mo. Roger ko data. Munang naman ngayon kayan, ang madadangog ka dyan sa mga makarandidato na yaon ngayaan sa muyang pagreparo, tagapos ngayang klase ng kalamidad, maserbisyo kami, matuwang, malalao ba rin daw. Pero kunyan, uni na, nagkaburuking na. Perwisyo pala. Perwisyo. Pero konselo na pangyayari naman yung pagbisita ni Christine dito sa Tuya na probinsya. And parang nga ni sabi sir mo, siguro medyo uto na. Kadain naman sa Tuya, masyado pa rin makakapit sa sabi nila kayong pagsasya, wala na magiging signal. Dahil na-signal kita, pero pasiguro mata may mga paguran-uran pa, tabata. Magpapaganda ka ta. Roger. Pasiguro, landslide dyan sa Bakakaya di, warak man. Okay. Siguro na tinampo. Yan ang pigpapara. Lagaw ng kaya kitin ang pusod. So, bulod. Sisi mapirikat niya. So, nahiling ka na saro sa mga naging problema tapos ito. Kaning nag-umitaging bagyo, na-erase mo manigay. So, sige na. Tama-tama yan. Siguro, sige. Sa mga anong nigay sa box. Takay po ang kaya tabi PMBC kung dyan ang mga alkalde, takay po na mag-submit na kang report duman sa OCD. Kung kalado man kan sa tuyang kapulisan, apoton ka, tanda mo na preparasyon, taon ba? Yan. Ato na nawara na naputol si PM. Sabi ni Mayor, day ka na ngayon load. Araman ni Mayor, day ng load, adi. Bikin ni men. Balik tabi PM. Brother. Okay. DOP,
Mm. Yan. Sige, sige. Mm. Sige. Okay. Sige. Yan ba ito ano ba lugar pa na international. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Sin Reparo Bicol Net TV. Kampana ng simbahan. Servisyo Sin Reparo Kaibahan si Manny Moxea Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Mga togang iguana po kita ki 46 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Salamat Lord. Takulang salamat. Medyo parayo na tabi si Bagyong Leon. Sana makasalbar man lamang duman sa may parting Batanes, ano? Pasiring po duman at siya na maagahon. Posibleng maglanpol. Sabi kang Pag-asa, ini pong si Bagyong si Leon. Ay nako. Pag-aron na kining mga panahon na di, bulan, tabi Sir Jonathan, talagang importantihon ngunya na ang may alam. Dapat preparado ka permi. Pag-arog na kining mga makukusog na pati ano, bako na pati mga ordinaryo sa ng burbagyo, talagang mga makukusog ng bagyo. Makukusog na tabi Sir Jonathan na bagyo ang minatama digdi sa may parting eryata sa Bicol. Kaya napapaisip ako Sir Jonathan, gari gusto kong magklase na mag-asimbol ako kang sutong solar panel. Iling ko na ako. Nakulao na tabang mananggat, pag-arog kaning may kalamidad, dinawawara bagang kuryente ta. Magpapara-generator man kita, magastos man sa gasolina. Bata kan sa rungal daw, nagwara-wara man sa gasolina. Maray kay ni magdyan kay Sir na Anatol na Bursi. Sir Jonathan, gari gusto ko mag-set up kisa diri ko man na solar. So, pangharong sana na pwedeng may ilaw ka, pwede kang sumaksak electric pan, tamalingahuton, malamok, pwede na. Kaysa magpapara generator kita, magastos pa kita, mabakal kitang generator, mabakal kitang gasolina, samantalang yan libre. Sasagapon sa nakang solar panel, ngunyan, paano? Yan ang problema dahil taras. Aray ko takon mga connection, aram ko na yan. May mga pigagamit duman, so solar, so may gadget na tigamit duman, igwa pa nga ni kirelay. May mga circuit breaker man. Dahil garing pag kita kito tatao. Dagari gusto ko mag-arog kito na igwa ka kiarog kan pag may kalamidad. So igwa ka, kilaw. Pwede ka maka-charge ki cellphone. Nakulao na taba na day, kaya so may mga solar panel, so may mga di-solar. Dahil lamang sila nagproblema. Dawa ngayon dahil pang kuryente, may solar kami. Kung kundi dapat, tama din. Tama din so pagbakal mo ki mga gigibuhon mong solar, baka man tama di. Naggastos ka lamang, sayang.
O kaya dyan ka mo sa San Francisco Institute of Science and Technology. Nga ning maaraman nindo kung paano mag-set up ki solar panel. Diyan kita kay Sir Alborio Barquilla. Sige daw. Alberto, kay Sir Alberto. Sir Alberto Barquilla. Sige daw ta. Pasyaran ko daw si Sir Bert. Sir Bert na Barquilla. Ta mako ako ki maski diagram tapos sa mga kaipuhan na bakalon. Importante yun yan. Nakakaisip kaya baga kita Nor, pag araw na kaining oras na kan may kalamidad. Pero pag dae, kaya isa na nga, ay, gwapa man ang kuryente. Harog baga kayan minsan ang isip tadi. O harog kaya, ngunyan ta na isip-isip na kaipuhan palan apuera kang haralangkaw na lunadan. Tas haralangkaw na lunadan tabi, dahil naman nakadasdasa, baha. Kaito, sana ang pigprepararta, takaya ngayang laogon kantrak, subarangay, na baha, pero bako paso, alangkaw. Ngunyan, iba na ang baha. Kaito, ang baha, naabot sa nangya sa baywang. Naabot sa baywang. Ngunyan, Nor, ang baha, palabaw na. Dahil daw na. Dahil daw tabi, Nor, na kita sana ang nagbababa. Dahil daw tabi na talagang hibaba sana kita. O naglalangkaw ang baha. Taon-taon. Yogon mo yan. Kan mga nakaaging taon, ang baha, pabuko-buko sana. Iyo pabuko-buko. Excuse me po. Sunod, patuhod. Iyo. Sunod, pabaywang. Sunod nga patikab. Aw ano ka ngunyan Nor, na panahon ngunyan na tao na ini. Labi ng palabaw subaha. Makadasdas pa dyan ang mga truck nindo. Kaipuhan palanso. At least sa kada munisipyo, gariki, duwa lamang kuta ng su. Sa inito sa tigbaba sa Manila, sa Marikina ba yon? O sa Malabon? Nasaro sa mga ang Manila baga perming pigbabaha bako. Sanayo naman sinta duman gari kumbaga kita digdi sanay man kita sa Bagyo sa kusog kang paros. Iyo. Sanayon man kita digdi. Pero sa baha di kita tatao. Dahil taram duman sa Metro Manila mga mauragon man duman, mga eksperto man sila pag-abot sa baha. Miski nga ni baga surep. Suraot na rep, ginibong bangka. Iyo. Ngunyan pa lang, kaipuhan ta nakiarog kaya. Iyo. Dapat sa mga LGU, igwa kipig ti train, dyan sa MDRR, sa mga miyembro kang MDRR na rescue team, dapat igwa sindaki training. Sa WASAR. So, water rescue. Iyo, water rescue. Tama ba? O dapat ikaw sinda ki-training kayan, tapos ikaw sinda ki-gamit. Paano sinda mag-rescue kung dahil sindan sa kayan? Siguro sa mga arog kang garib ako man advisable sa rubber boat. Kasi ang rubber boat, maluluho man sana yan. Maluluho yan. Kasi may mga ragpa, may mga kahoy, kung ano-ano ang mga nag-arano dyan. Ang kaipuhan mo dyan, gari so fiberglass na sasakyan. Gari baga so speedboat na fiberglass. Tangani malaog nindo kung sain, pwede ka mo makapag-rescue. Gari yun ang yan dapat ang gibuho. Ilinga na, digdi sa tuya. Bihira man baga kita barahaon. Sa history yata kang albay, garingon yan sa nakita binaha. Ilinga dyan nindo sa may parting 3rd district. Grabe subaha dyan. Kaya yung natabi garingon yan ang dapat pagandaan ta. Bako sa nasa makukusog na paros, kundi subaha. Iba na ngunyan ang mundo. Iba na ang mundo.
So baha, sige ang langkaw. So tao dahil na naglalangkaw. Hiling na nindoya. Kaya importante yun. Bakuna so nga, magpaparagasod ka dyan ki-rescue. Dahil man ki-rescue dyan sa imo. Kaya sa rupay ni dapat preparan man kang individual na dapat may aram ka. Ang iba kaya nagpapanik tulos. Abot na iya sa bubong misubaha. Anong gibuhon? Luminok so sa tubig. Dahil matatao maglangoy. O tatao man maglangoy, makusog susulog. Nakabadol-badol. O ano, patigba ka dyan. Nako. Kaya importante yun manggiraray pag normal kaya ang panahon. Gari na kita nakaisip na, disaster preparedness daw kita, magpa-seminar kita, magpa-training kita sa mga barangay na dapat huni ang gibuhon, arog kayo ni dapat. May aram dapat ang lambang saro. Kung magpapara, garason kita ki-rescue, nga dakol ang rescuer. Mabilang mo sa nanganian, sarong team, mga 7 man sa naya. O sumubra pa, magsampulo pa yan. Dahil man kakayanon kan mag-rescue na. Kada barangay may magagasod na rescue mo dyan ang sa indo. Dari dahil Kaya importante yun ngunyan tabi Ma'am Joy Cargulyo. So aram mo, may aram ka. Ayo, dapat may aram ka. Ano ang gigibuhon mo? O dapat may aram ka na may signal pa sana. I-ready mo na sa mga palataw mo dyan. O yan mga tubig bagaso tiglalaga na galon. Kung araman sanay nindo sa barangay nindo tigbabaha ka mo, pumasiguro ka na tigsararo ka mong galon. O ngunyan, iiritaas to so dapat iiritaas. Bakon nagpapara. Ang problema o garing nindo, sige pa ka mong turo direkto. At anang nagpo-problema na, pahit pakika, dodoruridot ang cellphone. Imbis na sisirip na suso, sisip na su, mga gamit, itaraas na, riparuho na day. Silpi bagang paingura. Tapos pag-abot kang yaon na so, baha, magasod, rescue hatabi kami! Lubog na kami sa baha! Kanday panlubog sa baha mga tugang. Ay, mangkikinibo. Ay, mangkikinibo. Tao to, nagparaduridot kan cellphone. Nagparaduridot kan cellphone. Tapos pag oras na, maparescue ka mo, so dodonong ninda. Sarumbang Serbisyo Asin Reparo sa ibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kay Ma'am Joy, baga ngaya magapod sa ko, ngaya Sir Mox, rescue ana ako digdi sa estansya. Paano ko man si Ma'am Joy ma-rescue na harayoon? Pag-agi ko dyan sa may labnig, dyan sa may tuliw sa pawa, baha na. Magkadastas dyan. Sarumbang Maray ko nga ko si Superman. Dahil man nga ni makalayog, tatalbon kita kang paros. Madadamog sa pagta. Ano na tayo? Si Ma'am Joy nga, dahil nga atabi akong araw. Turanta ka nga ni Ma'am Joy. Mga nasa turanta ka ha? Turanta ka. Nganing aramo ang gigibuhon mo kung igwapo ki mga emerhensiya. Yeah. Ako willing ako magturo, willing ako magtaba. May araman kita dyan na diit. Kaya ako sa harong tabi, Ma'am Joy, sa manggagakod kang karabaw, uto, nagkatiripon ko. Ready an sa kuya manggagakod. Pati sa mga mineral water maganda rakula. Yan, importantihon iya. Importantihon iya. Kita kaya pagday sana. Day sana. Saka na kita minapulugos-pugos pagyaon na. Ano na tayo? Oy, mga tugang 9:00 na!
sa kuyang Abi, alas 9 na pala. Kaya day pa lamang ako napapaga. Gusto ko pa magpaparatiwa-tiwa. Uy, tama na daw ngaya, sabi ni Ma'am Helen na Ma'am Helen Formosa. Tama na nga. Yes, maybe na. Mga tugang sangaran po ni Mayor Shi Kapos Bilo, nakaulay niya to kasubago. Sa pangaran man ni PM Tony dyan sa luwas. Sa pangaran tabi ni Maestro Neil Adon na samuya pong station manager. Sa pangaran po kan sa tuya mga katuwang sa programa si Madam Maylin kang MVY Dormitory. Kay Acting Governor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Rener Murse, kay Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo, si ABC President Cap Art Abila. Thank you. Sa Kapos Bilo Lotto Outlet kay Busbab, bawi na lang sa sunod. Bawi na lang sa sunod. Sa ngaran po ni Dogabos, mga parantabay niya to, paki-share na lang kan sa tuyang programa nga ni pong tailing man po ninda. Ang programa ngini. Paaram na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Saga naman kita magiribanan 7 to 9. Digdi po sa programa Serbisyo Asin Riparo. Adios amigos! Domo arigato. Ringat po kita, baba. Serbisyo Sin Riparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Sin Riparo. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.